السلام عليكم يا شباب. انا بجهز دلوقتي علشان خاطر انا رايح المعرض الدولي لمعدات صيد الاسماك. هاخدكم معايا، وفي الغالب هينزل الفيديوهات على اجزاء. اول مرة ومن فترة طويلة اطلبها. دعمنا باللايك، ما تنساش تشترك في القناة لو اول مرة تتفرج علينا. وكمان هستنى في التعليقات رأيكم على المعرض، وعلى جودة المنتجات في المعرض، وعلى الحاجات اللي انتوا تحبوا تشوفوها في المعرض. لانه في الغالب انا بكرة وبعده شغال، بعد بكرة اخر يوم في المعرض، فممكن الحق اروح تاني اصور الحاجات اللي ممكن تكون في اهتماماتكم وانا ملحقتهاش. فارجوكم ما تنسوش تدعموني باللايك والتعليق علشان خاطر اكتر ناس تقدر تشوف الفيديو. يلا نبدأ. ده براند روسي يا جماعة. ده شغل بيتصنع على حساب الروس في الصين. اظن الفرق ممكن يكون واضح من الشغل اللي بيجي لنا او الشغل اللي بيجي للروس هنا. ده اسم الشركة. خش على البوص. لحد ما عينك تيجي يا باشا. Вы знаете, я отношусь очень аккуратно к снастям. Все бывает, да, но я просто как-то попал на рыбалку, приехал. Нет, сука, нельзя это не поставить, потому что 20. انواع الخيوط. انا عايز اقول لكم بصوا على الاسعار. 210 220. ده دلوقتي اللي هو بما يعادل حاجه و20 جنيه. ده سعر القطاعي للزباين. Дальше рыба менее нашумленная, она такая есть. Забросить ее достаточно много. Специально для этих задач мы создали книги. Также это книги отлично подойдут для любого движения. Нам не нужно максимально забросить компактный двигатель. Спиннинг его ужасно спорт актив, вероятно высокими расходными свойствами. Великолепный минимальный вес, минимальный точность.
более 2000. То есть из нашего здесь вот эти штучки и вот резина. Вот это ваш. Скажем так, может, устраивать. Там как бы весь резина там больше. جماعة خيمة تخيم اهي. بصوا الماتيريال بتاع البوص يا جماعة. بصوا الكاست. خش على المكن والخيط. Здравствуйте, здравствуйте, что вы хотели скрутить? Почему? Я вижу, у вас катушки хорошие. Качественно, да. Поэтому я спрашиваю. Добрый день, могу Добрый сказать, день. 26. посещаюсь. Тройники Овнер. Вот, например, составного подсчета. Вот считается от 6 грамм. Роллинг, вот, опер здесь. А вертушка, смотрите, лично разрабатывал. Лично разрабатывал. Советую такой я вторился. Да, кстати, на раз
جماعة شايفين شغل المعالق عامل ازاي؟ ميدان الجر. Как здоровье?